No nii, tere! Et siin teile mõned harjutused palliga, mida saad iseseisvalt teha. Et oluline siin on see, et sa teeksid harjutusi niimoodi, et sa teed kõigepealt puusadest üleval poole harjutusele ja siis teed allpool. Sest muidu, kui sa ainult all teed, hakkab pearingi käima, ainult üleval, siis jälle teatud lihased teed liiga palju tööd. Et alustuseks võtta pall, viska põrgata, püüa, jälgi sõrmi, püüa õige asendiga. Igat harjutust tee kuskil 15 sekundit, enam-vähem aeg täis, liigu ülevalt alla, järgmine asi saad teha all kaheksaid, 15 sekundit ühtepidi, 15 sekundit teistpidi, tuled ülesse, saad viia palli käelt käele, jälle samamoodi 15 sekundit kuskil, võid teha natuke kauem ka kui tahad, üleval harjutus tehtud. Tuled alla, diagonaal, mõlema käega lased pallist lahti, vahetad käsi. Oluline, et kõikide harjutuste juures sul on see, et su käed liiguksid, et selle jaoks neid asju sa teed. Tulles ülesse, ringid, ümber kere, 15-20 sekundit, teispidi ka, sama tegevus all, ümber jalgade. Teistpidi ka. Tuled jälle üles tagasi, harjutus üleval, viskad palli ees taha, viid kiired käed taha, püüad palli tagant kinni ja tood palli tagant ette. Viskad palli, jälgid palli, püüad ja tood tagasi. Ja jälle jälgid ja tood tagasi. Oluline siin see, et kui sul läheb liiga lihtsaks, viska palli kõrgemale, jälgi kogu aeg. Liigu, igat taha püüa ja kui tagasi viskad, siis viska nii, et pall tuleks üle pea, mitte üle õla. Edasi, jälle liigud alla, käte liikuvus, hoiad palli kahe käega kinni, lased lahti, pidu ühe käe jala tagant selja taha, pidad palli, lased jälle pallist lahti mõlema käega ja vitse lees oleva käe nüüd ka seljada. Ehk siis niimoodi vahetad kogu aeg käte asendid. Tuled ülesse, järgmine harjutus, nukkidega lööd palli. Oluline siin see, et sul on sirge käsi, lööd palli õhku, mitte ei toksi siin näo kohal ja vahetad kätt. Pall jääb kaugel, ei ole midagi, võtta palli uuesti, aga asendid jälle lööd palli eemal. Nüüd paar harjutust veel. Üks nendest alumine harjutus, kahe käega pallist kinni, lased palli mõlema käega lahti ja viid kohe mõlemad käed selja taha. Jälle lased lahti, tood käed ette. Lased lahti, selja taha, lased lahti, käed ette. Nüüd üleval üks harjutus, mis on sarnane eelmisele, aga siin on vahe selles, et tee üks nõrk lööb ja üks tugev lööb. Ehk lööd palli enda kohale. Ja teisega lööb pall võimalikult õhku. Sama asi teise käega, pehme puude ja lööd kaadele. Nagu näete, ma olen mõlemad kätte harjutada, muidu üks käsi jääb nõrgaks. Nii et. Nüüd all viimane asi, mis sa veel teha võid, on saad sõrme otstega palli ka veeretab ümber jalgade. Teed siin kaheksaid ja teed ainult ümber ühe jala teise jala juurde, et sul käsi jälle õlast töötab. Ja üleval lõpetuseks minu lemmik, kui sa oled palli rinna kõrgusel, siin ülesena lasta kahe käega pallist lahti, viid samal ajal käed jalga vahele ja püüad all palli kinni. Vaata, kus õnnestub kohe esimese katsega. Hoiad pallist kinni, lased lahti, viskad tagasi. Lasti lahti, käed liigud samal ajal ja tagasi. Vaat nii,